Nwng le swngchar yakar thangjanai Budu Debbarmani nwng le tamo kwlai? Ang Budu Debbarmani bini mama kusu kwlai ta. Mama kusu na. Tini tamo khlaimani bini nukhungo? Tini bini oko bosor srado last panda bini. Bini tini na. Hwnkhe bo to khoroksa mane Kokborok tokhe hai khe short film hai khe kwbangma je entertainment je Kokborokni wngwi bo khoroksa chati hai athukiri hai wngwi je sinijagwi tongmani Budu Debbarma ni twiwi lukurokno bini sak baksa bayarokno tamo tinini pandano twile nwng tamo kok kwcharnani muchung? Bini kok kwcharna muchungma kha hwnkhe bo tini teibo kwthang tonglang khe kaham kaham bini film rok teibo wngkha khamu. Khe bini tei khub motamuti nukha kaham no. Khe chini dorsok rok bo bongni bini film no nugwi makhang hamjak khna bini chaitok tai oko Busulwng hwnwi kaisa, kainwi oko film Gunda o khailangkha. Hwnkhe nini bumung khe? Ani bumung to Robi Kumar Debbarma. O kamini mung na? Bini mama.